ሰላም ጤና ይስጥልኝ ወድና የተከበራችሁ የዚህ ቻናል ተከታታዮች በያላችሁበት እንደምን አላችሁ ይህ የ7ኛ ክፍል ባዮሎጂ ዩኒት 6 environment የሚለው ዩኒት ሲሆን በዚህ ቪዲዮ የዚህን ዩኒት ሁለተኛ ክፍል ይዤላችሁ ቀርቤያለሁ ቪዲዮውን እስከመጨረሻ ድረስ እንድትከታተሉት በአክብሮት ጋብዛለሁ እንግዲህ በፓርት 1 የተለያዩ ነገሮችን ስናይ ነበር በዋናነት ሁለት ቶፒኮች ነበሩን ሃቢታት የሚልና ስተዲንግ ሃቢታት የሚሉ ነገሮች ነበሩ ሁለት አይነት ሃቢታቶች እንዳሉ አይተናል ተርስትሪያል ሃቢታት እና aquatic habitat ማለት ከውሃ ጋር ሪሌት ያደረጉ ሃቢታቶች ሲሆን ተርስትሪያል ደግሞ ከላንድ ጋር የተገናኙ ሃቢታቶች እንደሆኑ ስናይ ነበር in addition to that ስለ population community ስናይ ነበር population ምን ማለት ነው community ምን ማለት ነው population ማለት ተመሳሳይ የሆኑ ስፔሺሶች in a particular area የሚኖሩት ከሆነ population ስንለው community ደግሞ ምንለው የተለያዩ population በአንድ ላይ ኮሚኒቲ እንላቸዋለን ማለት ነው እነዚህና መሰል ነገሮችን በፓርት 1 ስናይ ነበር በዚህ ክፍል ውስጥ ወይ በፓርት 2 ማለት ውስጥ ደግሞ ስለ ፉድ ሪሌሽንሺፕ የምናይ ይሆናል ማለት ነው በድጋሚ ቪዲዮውን እስከመጨረሻው ድረስ እንድትከታተሉት አክብሮታዊ ግብዣዬ ነው ለቻናሉ አዲስ ከሆናችሁ ሰብስክራይብ ማድረጋችሁ እንዳትረሱ በየጊዜው የሚለቀቁ ቪዲዮዎች እንዲደርሷችሁ ማለት ነው ሐሳብ አስተያየት ካላችሁ ደግሞ ኮሜንት ሴክሽን ላይ ብታስቀምጡልኝ ይደርሰኛል ቀጥታ ወደ ክላሱ አለፍኩ መልካም ቆይታ ተመኘሁ So, food chain and food web. ምን ማለት ነው? Food chain and food web. Living organisms in a habitat interact with each other for food, space, and other resources. Okay? Living organism እንግዲህ including human being ማለት ነው። እኛ ሰዎችን ጨምሮ በምግብ፣ በስፔስ እንዲሁም በሌሎች ሪሶርሶች ኢንተራክት እናደርጋለን ማለት ነው እርስ በርሳችን። Okay? From unit 4 lesson you remember that green plants are able to convert sunlight energy into a chemical energy. This chemical energy is the form of food is transferred through various organisms. The transfer of energy contained in a food can be well explained in terms of food chain and food web ይለናል ምን ማለት ነው እንግዲህ እዚህ ላይ በዩኒት 4 ሌሰናችን ላይ ስለ ፎቶሲንቴሲስ እናይ ነበር ፎቶሲንቴሲስ ማለት እንግዲህ ግሪን ፕላንቶች የራሳቸውን የሆነ ምግብ የሚያዘጋጁበት ያ ማለት ሰንላይት ኢነርጂን በመጠቀም ኦኬ ሰንላይት ኢነርጂን በመጠቀም ፉድን የሚያዘጋጁበት መንገድ ነው ሶ ግሪን ፕላንቶች ሰንላይት ኢነርጂን ወደ ኬሚካል ኢነርጂ ቀይረው ፉድን ማዘጋጀት ከቻሉ ሌሎች እንስሳቶች ደግሞ በግሪን ፕላንቶች ዲፔንድ ይሆናሉ ያ ማለት ነው የምግብ ጥገኝነት አለ ማለት ነው በኦርጋኒዝሞች መካከል ስለዚህ ስለሱ ነው ዲቴል የምናይ የሚሆነው ማለት ነው So የመጀመሪያው food chain what does it mean by the word food chain Food chain is a simplified food relationship showing food transfer from green plants to the different organisms እንግዲህ food chain የምንለው ምግብን ተኮር ያደረገ ሪሌሽንሺፕ ነው በዋናነት በሌሎች ኦርጋኒዝሞች እና በፕላንቶች መካከል ያለ ሪሌሽንሺፕ which is called food chain እንለዋለን it is single path of food transfer a food chain always begins with a producer or an organism that makes its own food through photosynthesis and consists of organisms that feed on the other food chain እንግዲህ የሚጀምረው ፕሮሲጀሩ የሚጀምረው ከፕሮሲደሮች ነው ፕሮዲዩሰር ምንለው ማለት ነው ፕሮዲዩሰር ምንለው የራሱን የሆነ ምግብ የሚያዘጋጅ ማለት ነው ፎቶሲንቴሲስን በመጠቀም የራሱን ምግብ የሚያዘጋጅ ሌሎች ኦርጋኒዝሞች ደግሞ እነዚህ ምግብ በሚያዘጋጁ ሰዎች ላይ ዲፔንድ ይሆናሉ ይለናል For example green plants when producer ምንላቸው produces food by photosynthesis the grass produce is eaten by the grasshopper consumer The grasshopper is eaten by the frog. The frog is eaten by a snake. And the snake is eaten by hawk or bird. አይታችሁታል ይሄን ፉድ ሪሌሽንሺፕ ስለዚህ ግራስ ነበረ ግራሱ በግራስሆፐር ተበላ ወይም ባንበጣ አንበጣው ማንበላው ፍሮጉ በላው ወይም ጉርጥ የሚባለው ማለት ነው ወይም ቁራሪት የምንለው በላው ጤን ቁራሪቱን ማን ይበላዋል ማለት ነው ስኔክ ይበላዋል ስኔኩ ደግሞ ማን በላው hawk ወይም bird ወይም ባጭሩ ጩልፊት የምንለው አይነት የወፍ ዝርያ በለው
ይሄ አይነት ሪሌሽንሺፕ ነው እንግዲህ ፉድ ቼን የምንለው። A plant or an animal can be more than one food chain ሊኖረው ይችላል። አንድ ፕላንት ወይም አኒማል more than one food chain ሊኖረው ይችላል ማለት ነው። Food chain are not always limited to 3 consumers. They may contain more than 3 consumers. ኮንሱመር ማለት እንግዲህ አውቶትሮፍን ወይም ፕሮዲዩሰሮችን ሊመገብ የሚችል ከሆነ ኮንሱመር እንለዋለን ማለት ነው። ይህን ኤግዛምፕል ነው። ግራስ አለ። ግራስ ማለት አውቶትሮፍስ ወይም ፕሮዲዩሰር ነው። ፕሮዲዩሰር ማለት የመጀመሪያ በፉድ ስታይል ላይ ያለ የመጀመሪያው ስቴፕ ነው። ያ ማለት የራሳቸው ምግብ ሊያዘጋጁ የሚችሉ በዋናነት ፕላንቶች ናቸው። አውቶትሮፍ ይባላሉ። የራሳቸው ምግብ አዘጋጅታ ማለት ነው። ኦኬ። ስለዚህ ሄትሮትሮፍ የምንላቸው ደግሞ ኮንሱመሮች ናቸው። ፕሮዲዩሰሮችን ወይም አውቶትሮፎችን ሊመገቡ የሚችሉ የራሳቸው የሆነ ምግብ ማምረት የማይችሉ which are called consumer እንላቸዋለን። ስለዚህ የቅድሙን ኤግዛምፕል እዚህ ያየነውን ኤግዛምፕል አሬንጅ ስናደርገው ግራስ አለ። ግራስ አውቶትሮፍ ወይም ፕሮዲዩሰር ነው። ዜን ግራስ ሆፐር ፕራይመሪ ኮንሱመር ይባላል። የመጀመሪያው ፈጅ ወይም የመጀመሪያው ሳርን ይበላ ማለት ነው። ዜን ግራስ ሆፐርን የሚመገበው ደግሞ ፍሮግ ሰከንዳሪ ኮንሱመር ይባላል። ፍሮግን የሚመገበው ደግሞ ስኔክ ተርሺያሪ ኮንሱመር፣ ስኔክን የሚመገበው ሃውክ ደግሞ ኮተርናሪ ኮንሱመር እንለዋለን ማለት ነው። ስለዚህ ይሄ ምን ይባላል? ፉድ ቼን እንለዋለን ማለት ነው። ግሪን ፕላንትስ which are the producer have a critical position in the thread of life because they form the energy linkage between the sun and non-photosynthetic organism. እንግዲህ በሰንና ወይም በፀሐይና በነን ፎቶሲንቴቲክ ኦርጋኒዝም መካከል ያለውን ሊንኬጅ የሚያገናኙ ናቸው ግሪን ፕላንቶች ወይም ፕሮዲዩሰሮች ወይም አውቶትሮፍ የምንላቸው ማለት ነው። እዚህ ላይ አንድ መረዳት ያለባችሁ ፀሐይ የህይወት የመጀመሪያ ክፍል ነች። ማለት ላይፍ ኤግዚስት እንዲያደርግ ፀሐይ ከፍተኛ የሆነውን ቦታ ትይዛለች። ያለ ፀሐይ ህይወት መኖር አይችልም። because ምን ለማለት ነው? ፀሐይን ተጠቅመው ፕላንቶች ምግብ ያዘጋጃሉ። ከዛ በኋላ ሌሎች ኦርጋኒዝሞች በፕላንቶች ዲፔንድ ሆነው መኖር ይጀምራሉ ማለት ነው። ፀሐይ ከሌለች ፕላንቶች የሉም፣ ፕላንቶች ከሌሉ ሌሎች ኦርጋኒዝሞች የሉም ብለን ጀጅ እናደርጋለን ማለት ነው። ሌላው ደግሞ ፉድ ዌብ ምንድነው? ፉድ ቼን ነው ስናየቆየን። ፉድ ዌብስ ምንድነው? what is food web? In nature, organisms in a habitat are involved in more than one food chain. Therefore, in actual situation, natural food chain are interlocked to form a food web. A food web is a complex feeding relationship showing actual food transfer in nature from producer to consumer. እንግዲህ ፉድ ቼን በፉድ ዌብ ውስጥ ተቃለላል እዚህ ጋር። ኦኬ a food web may begin with grasses which is producer which would be eaten by insect, mice or rabbit which would be eaten by different predator. More species are included in food web which uses a series of arrows to describe the relationship ይለናል ማለት ነው። ያ ማለት ፉድ ዌብ የምንለው ከፉድ ቼን እጅግ በጣም ከፍ ያለ ኮምፕሌክስ የሆነ ሪሌሽንሺፕ እንደሆነ መረዳት መቻል አለብን ማለት ነው። ለምሳሌ ተርስተሪያል እና ኬቲክ የሆነውን ፉድ ዌብ ሰው እዚህ ጋር ምን አለ? ዋይልድ ፍላወር አለ። ዋይልድ ፍላወር በማን ተበላ? በራቢት ተበላ፣ በጥንቸሏ ማለት ነው። ኦኬ ዜን እዚህ ጋር ደግሞ ማን አለ? ግራስ አለ። ግራሱ በማን ሊበላ ይችላል? በማውዝ ሊበላ ይችላል። በማውዝ ራቢትና ማውዝን ይዋቸው እንግዲህ ሰከንድ ፕራይመሪ ኮንሱመሮች ናቸው። ኮንሱመር እነዚህ ፕሮዲዩሰር ናቸው ወይም አውቶትሮፍስ ማለት ነው። ኦኬ ስለዚህ ማውዝ በማን ሊበላ ይችላል? ወይም ራት ማለት ነው በስኔክ ይበላል። በስኔክ አሁን ስኔኩም ማውዝም ራቢትም በማን ሊበሉ ይችላሉ? በሃውክ ኦኬ ወይም በንስር ወይም በሌሎች አሞራዎች ማለት ነው ሊበላ ይችላል ማለት ነው። ስለዚህ የኮምፕሌክስ የሆነ ዌይ ነው ፉድ ዌብ የምንለው። ፉድ ቼን ግን በጣም ሲምፕል የሆነ ልዩነቱ። እዚህ ጋር አልጌ አለ።
አልጌን ማን ሊበላው ይችላል? ዋተር ቢትል ሊበላው ይችላል። አልጌን ማን ሊበላው ይችላል? ስኔል ሊበላው ይችላል። አልጌን ማን ሊበላው ይችላል? ታድፖል ሊበላው ይችላል። ታድፖልን ስሞል ፊሽ ሊበላው ይችላል። ስሞል ፊሽን ማን ይበላዋል? ኪንግ ፊሸር ሊመገብ ይችላል። ኦኬ አሁን ዋተር ቢትልን ፍሮግ ይበላዋል። ስኔልን ፍሮግ ይበላዋል። ፍሮግን በማን ይበላል? በኪንግ ፊሸር ይበላል ማለት ነው። ስለዚህ ይህ ተርስትሪያል እና አኳቲክ ፉድ ዌብ ሪሌሽንሺፕ ነው ማለት ነው። In general, food chain and food web are means of describing feeding relationship within the environment. In both cases, the feeding relationship starts from the producer. Green plants, which makes their own food by the process of photosynthesis. እንግዲህ ፉድ ዌብ የምንበላው ፉድ ቻይንም ብንለው የሚጀምረው ሪሌሽንሺፑ ስታርት የሚያደርገው በፕሮዲዩሰሮች ወይም በፕላንቶች ነው ምግባቸውን ማዘጋጀት ስለሚችሉ ማለት ነው። The sun is the source of energy for living organisms. Okay? Thus, that makes their own food are known as producer ወይም autotrophs እንላቸዋለን. And those that feed on either plants or animals are called consumer. ፕላንትን ወይም ሌሎች አኒማልሶችን የሚመገቡት ሆነ ደግሞ ኮንሱመር እንላቸዋለን ማለት ነው። Can you give example for each types of consumer ይለናል። ለምሳሌ መጥቀስ ይቻላል የተለያዩ ኮንሱመሮች ኢቭን እኛ ራሳችን ኮንሱመር ነው። ኮንሱመር ምክንያቱም ፕላንቶችን እንመገባለን፣ ሌሎች እንስሳዎችን እንመገባለን። ስለዚህ ኮንሱመር እንባላለን ማለት ነው እኛ። ሌላኛው ቶፒካችን ደግሞ trophic level. What are trophic levels? Trophic levels is the feeding level of an organism in a food chain. Okay? በፉድ ቻይን ላይ ያለ ሌቭል ነው trophic level የምንለው። Each stage of food chain is called trophic level እንለዋለን። ለምሳሌ first consumer, second consumer, third consumer እያልን የምንገልጻቸው እነዚህ ምን ይባላሉ? trophic level እንላቸዋለን። The producer occupies the lowest or first trophic level of any ecosystem. Okay? እንግዲህ የመጀመሪያው trophic level ፕሮዲዩሰሮች ወይም ፕላንቶች ናቸው። As the second trophic level are herbivores. Herbivores ማለት ሳር ብቻ ወይም እጽዋት ተመጋቢዎች ማለት ነው። second trophic level ላይ የሚቀመጡት they are primary consumer ይባላሉ። second trophic level is equals to ከprimary consumer ጋር። The third trophic level constitutes animals that constitutes animals that eat herbivores which are called carnivores. እንግዲህ herbivores የሚመገቡ ደግሞ አኒማልሶች አሉ። ኦኬ ስለዚህ እነሱ ምን ይባላሉ? carnivores ይባላሉ። carnivores ማለት ስጋ በል ማለት ነው። ኦኬ and are secondary consumer ይመደባሉ። Some food chain may contain the four trophic level composed of carnivores and they are called tertiary consumer or top carnivores እንላቸዋለን ማለት ነው። ስለዚህ trophic level ይሄን ነገር ያካትታል ማለት ነው። Trophic level as we go from the lowest to the upper trophic level the amount of initial energy decrease እያደረገ ነው የሚሄደው energy. This is because the loss of much energy by the consumer for their daily activity. As a result, more energy is available at the lowest trophic level than the upper trophic level. እንግዲህ more energy ያለ ፕላንቶች ላይ ነው። ፕላንቶች ላይ ያለው ኢነርጂ አለቀ ማለት ከፕላንቶች በኋላ ያለው trophic level ኤግዚስት ለማድረግ ይከብደዋል ማለት ነው። All the trophic level occupied by the consumer uses a small portion of the energy to build their body. In the consumer, most of the energy in a food is lost for different activity such as body heat regulation, movement of body and expel their waste. Okay? ስለዚህ እነዚህ አክቲቪቲዎችን ለማካሄድ ምግብ ያስፈልጋቸዋል ማለት ነው ኮንሱመሮች። ያ ማለት ሂት ሬጉሌሽን ላይ ሙቭመንት ኦፍ ዘ ቦዲ ዌስትን ሪሙቭ ለማድረግ ምን ያስፈልጋል? ኢነርጂ ያስፈልጋል። ኢነርጂ ደግሞ ከየት ይገኛል ማለት ነው? ከፕራይመሪ ከፈርስት ትሮፒክ ሌቭሎች ወይም ከፕላንቶች ማለት ነው። ስለዚህ the amount of energy flowing through the food chain usually drops with each step by
step up the chain, thus giving the characteristic of pyramid shape. እንግዲህ ፓይራሚድ ሼፕ ነው የሚኖረው። አሁን ይሄን ስዕል ማየት ትችላላችሁ። የፓይራሚድ ሼፕ ያ ማለት ወደ ላይ ስንሄድ እየጠበበ ነው የሚሄደው። አሁን ፕሮዲዩሰሮችን ያቸው ግራስ አለን ወይ ፕላንቶች አሉ። ከዛ ፕራይመሪ ኮንሱመር የሚባሉትን ያቸው ሳርበል ማለት ነው ወይም ቅጠለበል ወይም ባጭሩ እጽዋት ተመጋቢ ምን ይባላሉ? ሃርቢቮረስ ይባላሉ። ሃርቢቮረስ። እነዚህን የሚመገቡ ደግሞ ሰከንዳሪ ኮንሱመር ወይም ፕራይመሪ ካርኒቮረስ ይባላሉ። ስጋ ተመጋቢ ስጋ በሎች ማለት ነው እነዚህ። then tertiary consumer ወይም secondary carnivorous የሚባለው ደግሞ እዚህ ላይ የምታዩት አሞራ አለ። ኦኬ ስለዚህ ትሮፒክ ሌቭል በእንደዚህ አይነት ወይ ነው የተቀመጠው ፒራሚድ ሼፕ ነው ያለው ማለት ነው። ኦኬ ቦተም ፓርቱ ሰፊ ነው ወደ ላይ ስንሄድ እየጠበበ ይመጣል ማለት ነው። ኦኬ ስለዚህ highest consumer ምን ይባላል? top predator እንለዋለን። ይሄን top predator. The initial energy that comes from the sun flowing through the producer and converted into chemical energy. Chemical energy ማለት simply food ማለት ነው. The producer uses some the chemical energy for their own life process and passes only the portion of the trapped chemical energy to the consumer. እንግዲህ ፕላንቶች የተወሰነውን ፓርት ለራሳቸው ይመገቡና ሌላውን ለሌሎች ሊቪንግ ኦርጋኒዝም ይተዋሉ ማለት ነው። ኦኬ ለምሳሌ አሁን አንዳንድ ለምግብነት የሚውሉ ዛፎችን ብንወስድ ለምሳሌ ማንጎን ብንወስድ ኦኬ አፕልን ብንወስድ ብዙ ፍሬያቸው ሊበላ የሚችሉ የተለያዩ ፕላንቶች አሉ። ስለዚህ ፍሬያቸውን ለሌሎች ሊቪንግ ኦርጋኒዝም ይሰጣሉ ለራሳቸው የሚሆነውን ነገር ያስቀራሉ ማለት ነው። በዛ ወይ ላይፍ ይቀጥላል ማለት ነው። ሌላው ቶፒካችን ደግሞ biological pyramid. Biological pyramid ምንድነው? Ecologists classify the relationship among living organisms in pyramid model. Ecologist ማለት እንግዲህ ስነ ምህዳር ማለት ነው ባጭሩ ስነ ምህዳር። Basically there are three types of ecological pyramid. These are pyramid number, pyramid of biomass and pyramid of energy የሚባል ነገር አለ። ሶስት biological pyramids. So, የመጀመሪያው pyramid of numbers. What is pyramid of numbers? As the name suggests, pyramid of numbers represent the number of individuals at each trophic level. በእያንዳንዱ trophic level ላይ ያለው number of organism indicate ለማድረግ የምንጠቀምበት pyramid number እንለዋለን. The graphical representation in the form of pyramid shows the feeding relationship and number of organisms at each trophic level is known as pyramid of numbers እንለዋለን። pyramid of numbers ይህን ስል መመልከት ትችላላችሁ። አሁን pyramid of numbers እንደምታዩት እዚህ ላይ ብዙ ፕላንቶች አሉ። ኔክስት ደግሞ እንደምታዩት ጅራፍ አለ then ላዮን አለ። እንግዲህ ፒራሚድ ቅርጽ ነው የሚኖረው። ኦኬ ስለዚህ pyramid of numbers ማለት the number of individual in a pyramid ማለት ኦኬ the number of individual generally decrease passing along a food chain. እንደዚህ እንደምታዩት እዚህ ፒራሚድ ላይ እዚህ ላይ የነበረው ፕላንት ከዚህ ከጅራፉ ስናወዳድረው ብዙ ነው። ጅራፉ ደግሞ ከአንበሳው ስናወዳድረው ብዙ ነው። ስለዚህ ወደ ላይ ባርን ቁጥር እየቀነሰ ነው የሚሄደው ማለት ነው። If the upper accordingly if the upper trophic level contains more number of individuals than the lower there will not be enough food for the upper. Okay እዚህ ላይ አሁን አናሳ ከሆነ ከላይኛው አንፃር ስናነጻጽረው ለላይኛው የሚሆን ምግብ አይኖርም ማለት ነው። ስለዚህ ይሄኛው ነምበር ምን መሆን አለበት? መብዛት መቻል አለበት ከዚህኛው አንፃር ማለት ነው። አለዛ ላይፍ ኤግዚስት ማድረግ አይችልም። እዚህ ላይ ያለው አናብስቱ ዘርፍ ይጣፋል ማለት ነው። ኦኬ ስለዚህ ላይፍ እንግዲህ ኤግዚስት የሚያደርገው በእንደዚህ አይነት ዋይ ነው ማለት ነው። ኦኬ ሁለተኛው ደግሞ pyramid of energy. Pyramid of energy shows the amount of energy loss and transfer in trophic level. አሁን ደግሞ ቀደም በነምበር ነበረ ስናይ የነበረ አሁን ደግሞ ኢነርጂ ጋር የተገናኘ ነው። It describes that loss energy is found in each next trophic level because of a small portion of food becomes a part of the organism's body. ኦኬ ስለዚህ ምንድነው የሚለው እንግዲህ ኢነርጂውን ስናወዳድረው ላውር ላይ ያለው ፓርት
ያለው ኢነርጂ ሃየር ነው ዜን ወደ ላይ ስንሄድ ደግሞ ወደ ቲፑ ፓርት ስንሄድ እየቀነሰ ነው የሚሄደው ማለት ነው ኢነርጂው ለምን ከተባለ ለምሳሌ ታች ላይ ያሉት ኮንሱመሮች ለምሳሌ እነዚህ ኮንሱመሮች ብንወስድ ከነዚህ ኮንሱመሮች ጋር ብናወዳድረው እዚህ ላይ ያለው ኢነርጂ እና እዚህ ጋር ያለው ኢነርጂ ስናወዳድረው እዚህ ጋር ያለው ኢነርጂ ያንሳል እዚህ ጋር ካለው because እነዚህ የሚመገቡ እነዚህን ነው እነዚህ ላይ ያለው ኢነርጂ ደግሞ በተለያየ አክቲቪቲ ይቀንሳል ለምሳሌ ሩጦ ለማምለጥ ይሆናል በጣም ብዙ ኢነርጂ ሎዝ ያደርጋሉ ማለት so እነዚህ ላይ ያለው ኢነርጂ ከነዚህ ይበልጣል ይሄን ነው ፒራሚድ ኦፍ ኢነርጂ የሚለን ማለት The pyramid of energy gives the clearest general pictures of their relationship within a particular community. ለምሳሌ እዚህ ጋር በፒራሚድ ስናየው primary producer tree shrubs fern grass flowers 9000 ኪሎ ካሎሪ per square ያክል ይይዛል እንግዲህ ይሄን ያክል ኢነርጂ አለው ዜን እዚህ ጋር ደግሞ 900 ኪሎ ካሎሪ per square meter per year available in the bodies of primary consumer okay እንግዲህ በእነዚህ ቦዲ ውስጥ ያለ 900 ኪሎ ካሎሪ ነው ከ9000 ወደ 900 then እነዚህ ጋር ደግሞ የሚገኘው 90 ኪሎ ካሎሪስ per square meter per year available in the body of the secondary consumer tertiary consumers ላይ 9 ኪሎ ካሎሪ per square meter of per square meter per year ይለናል ስለዚህ ኢነርጂ ዲክሪዝ ያደረገ የሚሄድበት ወይ ከሆነ ፒራሚድ ኦፍ ኢነርጂ እንለዋለን ማለት ነው ሶስተኛው ደግሞ ፒራሚድ ኦፍ ባዮማስ a measure of the total mass of dry organic matter produced in a given community okay a measure of total mass of dry organic matter produced in a given community በሆነ ኮሚኒቲ ውስጥ ፕሮዲዩስ የሚደረገውን dry organic matter measure የማድረግ ስልት ነው ወይም measure ነው ባጭሩ the pyramid of biomass is more useful than the pyramid of number because it indicates the quantity of living thing present in each trophic level እንግዲህ pyramid of biomass indicate የሚያደርግልን ምንድነው ኳንቲቲውን ነው quantity of living ወይም simply number of ማለት ነው number of living things present in the trophic level ይለናል okay so አሁን ደግሞ ኤክሰርሳይዝ ዋን እንሰራለን እዚህ ላይ food chain is a simple types of feeding relationship only among animals ብቻ አይደለም a simple types of feeding relationship among living organism okay C is not always limited to 3 consumer level D A and C ይለናል so እዚህ ጋር መልሳችን A a type of food relationship only among animals የሚለው መልስ አይሆነንም B ላይ a simple types of feeding relationship among living organism ይሄ መልስ ይሆናል C መልስ ይሆናል ስለዚህ D A and C በሚለው ፈንታ B and C ብለን ማስተካከል እንችላለን ማለት ነው መልሳችን D A B and C ብሎ ይስተካከል ምክንያቱም C B መልስ ይሆናል ማለት ነው ሁለተኛ ደግሞ which of the following is true about food web and food chain plants are not involved in case of food web okay food web is more complex types of food relationship both are limited to explain similar types of organism and D none of the above ይለናል ስለዚህ ስለ ፉድ ዌብ እና ፉድ ቼን ትክክል የሆነው ፕላንት እዚህ ላይ not involved የሚለው ፕላንቶች በየትኛውም ኢንቮልቭ ያደርጋሉ ምክንያቱም ፕሮዲዩሰር ናቸው የመጀመሪያው ትሮፊክ ሌቭል የሚይዙት ፕላንቶች ናቸው ፉድ ዌብ is more complex types of food chain food relationship የሚለው ኮምፕሌክስ ነው ከፉድ ቼን ጋር ስናወዳድረው more complex የሆነ ነው both are limited to explain similar type of organism ይለናል ስለዚህ መልሳችን ትሩ የሆነው B ነው ማለት ነው ሶስተኛ plants are producers of food for consumer plants producer ናቸው are the first to convert light energy into chemical energy that means using photosynthesis ማለት ነው መልስ ይሆነናል ይሄም C form that bases the pyramid of numbers ማለት
pyramid of numbers, pyramid of biomass, pyramid of energy የሚሉ ነገሮችን አይተናል። በፒራሚድ ኦፍ ነምበርስ ላይ ቤዙን የሚይዙት ክፍሎች ፕላንቶች ናቸው። that is right and d all of the above ይለናል። ሁሉም መልሳችን ነው ማለት ነው። አራተኛ one of the following consumer is characterized by eating only meat ብቻ የሚመገቡ ምን ይባላሉ? herbivores እጽዋት ተመጋቢ ማለት ነው። carnivores ሚት ብቻ ተመጋቢ ማለት ነው። omnivores ደግሞ ሁለቱንም ተመጋቢ ነው። ለምሳሌ ሁለበል የምንለው ማለት ነው። ዲ ደግሞ ፕሮዲዩሰር የምንላቸው ፕላንቶች ናቸው። ስለዚህ ሚት ብቻ የሚመገብ ቢ ይሆናል ማለት ነው መልሳችን። አምስተኛ one of the following describes correctly about pyramid of energy. It is the number of consumer at each level. pyramid of energy እንግዲህ ሶስት አይነት ፒራሚድ እንዳለ አይተናል። pyramid of energy, pyramid of number, pyramid of biomass። ስለዚህ አሁን ኢነርጂውን ነው የተጠየቀ። it is the number of consumer at each level። ስለዚህ pyramid of number ነው የሚሆነው። it is the amount of energy lost and transfer at each trophic level. pyramid of energy ማለት ይሄ ነው። energy flowing increase as we go up to the pyramid. d none of the above ይለናል። ስለዚህ pyramid of energy ማለት it is the amount of energy lost and transfer to each trophic level የሚለው መልሳችን ይሆናል ማለት ነው። ኤክሰርሳይሱን በእንደዚህ አይነት ወይ መረዳት ትችላላችሁ ማለት ነው። ቀጣይ ደግሞ ዩኒት ሳማሪያችን እናያለን። ሳማራይዝ እናደርጋለን ዩኒታችን ማለት ነው። in this unit we have discussed the following main points. a habitat የሚል ነገር አይተናል። is an ecological or environmental area that is occupied by a particular species of animals, plants and other types of organisms. Population is a group of living organisms of the same species within a habitat. the same species የምትለው መሰመር መቻል አለባት። within a habitat ወይም particular area የምትለው መሰመር መቻል አለባት። community ደግሞ a group of population within the habitat. okay, population different species ሊይዝ ይችላል። sampling is a technique used to estimate the population of a species that are found in a given habitat. okay, በሆነ habitat ውስጥ የሚኖረውን population estimate ለማድረግ የምንጠቀምበት ቴክኒክ which are called sampling. current are a series of square most of the time 1 meter square ሊሆን ይችላል frames that are placed in the habitat used for sampling. sampling ለመጠቀም ደግሞ ማን እንጠቀማለን? current እንጠቀማለን ማለት ነው። ቀጣይ there are various ways of methods of collecting and preserving plants and animal specimens depending on their nature. that is size እና strengthን consider በማድረግ plant እና animalsን ምን ማድረግ እንችላለን? collect ማድረግ እንችላለን ማለት ነው። this can be done using collecting tools such as pitfall trap, putter, sweep net, butterfly net and the like. okay, chemicals such as chloroform, alcohol and formalin are used to kill and preserve animal specimens. okay, next food relationship among living organisms is classified into two categories. thus food chains and food web ብለን ለሁለት እንከፍለዋለን። food chain is a single path of organisms of a single habitat eat each other. እንግዲህ ሲንግል የሆነ ፓዝ ነው food chain። ዲፈረንሱን እዚህ ጋር መያዝ ያለባችሁ። food web shows how plants and animals are interrelated by different paths. በተለያየ ፓዝ ነው እንግዲህ food web ማለት more complex ነው ከfood chain ጋር ስናወዳድረው ማለት ነው። trophic level thus are defined as a step of food chain which are differentiated on the basis of their method of obtaining food. trophic level እንግዲህ ይህን ይመስል ነበር and a graphical representation in the form of a pyramid showing the feeding relationship and the number of organisms at each trophic level is known as pyramid number እንለዋለን። pyramid of energy shows the amount of energy lost and transferred in each trophic level ይለናል ማለት ነው። እንግዲህ ይሄን ነገር ነበር እስካሁን ስናይ የነበረው ማለት ነው። ይሄ ዩኒት በዚህ ያበቃል ማለት ነው። ከዚህ በኋላ ሪቪው ኤክሰርሳይሶችን ሰርተን ዩኒቱን እናጠናቅቃለን ማለት ነው።
So a review exercise for this unit, the first part is choose the best answer for the following question ይለናል። የመጀመሪያው population of different organisms living together in an area is called habitat, community, ecosystem, species, all ይለናል። መልሳችን community ነው የሚሆነው ምክንያቱም different organism living together ነው የሚል different organism ማለት ነው different species አለ ማለት ነው different species ካለ ደግሞ community ነው የምንለው ኦኬ the same organism ከሆነ ነው population ልንለው የምንችለው ማለት ነው ሁለተኛ ደግሞ terrestrial habitats are fresh water pond and stream lakes land sea ይለናል terrestrial ማለት የየብስ ማለት ነው land የሚለው መልሳችን ይሆናል ማለት ነው ሶስተኛ ደግሞ the amount of earth covered with water is 1/2 2/4 3/4 1/4 4/4 the answer is 3/4 okay almost ከ70 እስከ 75% የሚሆነው የእርዝ ክፍል የተሸፈነው በውሃማ አካላት ነው ማለት ነው አራተኛ which of the following comes first A mounting the plant B pressing the plant C collecting the plant D drying the plant E all are done at once ይለናል መጀመሪያ collect the plant ነው ምናረግ ከዛ collect ካረግን በኋላ ነው ሌሎች ፕሮሰሶችን የምናካሄደው ማለት ነው አምስተኛ ደግሞ the origin of energy for all living organisms is A water B chlorophyll C plants D sunlight E oxygen so energy origin የት የሚያደርገው ከሰንላይት ነው ምክንያቱም ከሰንላይት በፎቶሲንቴሲስ አማካኝነት ፕላንቶች ምን ያደርጋሉ የራሳቸው ምግብ ያዘጋጃሉ ማለት ነው ስለዚህ ኢነርጂ ኦሪጂኔት የሚያደርገው ከሰንላይት ነው ማለት ነው ስድስተኛ which one of the following feeds on primary consumer እንግዲህ ፕሮዲዩሰሮችን የሚመገቡ ማለት ነው ኦኬ so A producer B tertiary consumer C secondary consumer D primary consumer E all of the above ስለዚህ primary consumerን የሚመገቡ secondary consumers እንላቸዋለን ኦኬ ሰባተኛ as the base of any ecological pyramid will be A decomposer B consumer D producer D herbivores E all of the above ያ ማለት እንግዲህ ኢኮሎጂካል ፒራሚድ ምነው ወይም ባዮሎጂካል ፒራሚድ ያልነው ማለት ነው ከታች ወይም ቤዝ ላይ የሚቀመጠው ፕሮዲዩሰሮች ናቸው ላርጅ አማውንት ነው ወይ በሳይዝ ሰፋ ያለውን ፓርት የሚይዙ ፕሮዲዩሰሮች ናቸው ከዛ ኮንሱመሮች ወደ ላይ ይቀጥላሉ ማለት ነው ስለዚህ መልሳችን ፕሮዲዩሰር ይሆናል ማለት ነው ስምንተኛ ደግሞ the transfer of food energy from the source in a plant through a series of organisms with a repeated stage of eating and being eaten is known as food chain, food web, succession, energy flow, all of the above. ስለዚህ መልሳችን food chain ይሆናል ዘጠነኛ which of the following is not the same to the other herbivores, first order consumer, second order consumer, cow, none ይለናል ኦኬ አሁን እዚህ ላይ ሶስቱ ነገሮች አንድ አይነት ናቸው herbivores ማለት ሳር ሊመገብ የሚችል ወይም ጽዋት በል ማለት ነው ፈርስት ኦርደር ኮንሱመር ማለት ፕላንቶችን የሚመገብ ነው ሃርቢቮረሶች እንግዲህ ፈርስት ኦርደር ኮንሱመር ናቸው ካውም ምንድነው ሃርቢቮረስ ውስጥ ነው የሚመደቡ ማለት ነው ሃርቢቮረስ ሶ ሰከንድ ኦርደር ኮንሱመር የሚለው ከሌሎች ይለያል ማለት ነው ኦኬ አስረኛ ደግሞ ፈንጌ ሞሰስ and ferns grow on a dead decaying log. The log is A producer, B consumer, C habitat, D population, E all of the above. Okay እንግዲህ ፈንጌ አለ ሞሰስ የሚባል አለ ፈርን አለ እነዚህ ግሮ የሚያደርጉበት ቦታ አለ ማለት ነው የሚበቅሉበት ቦታ ስለዚህ ሎጉ ምንድነው ፕሮዲዩሰር ነው ኮንሱመር ነው ሃቢታት ነው population ነው ወይስ ሁሉም ነው ሊሆን የሚችለው እዚህ ጋር ሎግ የምንለው ግንድ ነገር ነው ግንድ ነገር ማለት ፈንጊዎች ሞሰስ ፈርነስ ሊበቅሉበት የሚችለው ቦታ ማለት ነው ስለዚህ እሱ ቦታቸው መኖሪያቸው ነው ከሃቢታት ነው
ልንመድበው የምንችለው ማለት ነው ምክንያቱም ፈርን ሞሰስ የሚባሉት ከፕላንት ነው የሚመደቡት ማለት ነው ፕላንቶች ደግሞ ፕሮዲዩሰር ናቸው እንጂ ኮንሱመር ሊሆኑ አይችሉም ማለት ነው ስለዚህ እነዚህ ፕሮዲዩሰሮች ሌላም ፕሮዲዩስ ሊመገቡት አይችሉም ሰው መልሳችን ማን ነው የሚሆነው ሃቢታት ነው መኖሪያ ቦታቸው ማለት ነው ሁለተኛው ፓርት ደግሞ ወይም ፓርት 2 ማች አይተም ነው ማች እናደርጋለን ከቢ ወደ ኤ ወይም ከኤ ወደ ቢ ማች እናደርጋለን ማለት ነው ወደ 10 የሚደርሱ ጥያቄዎች አሉ pitfall trap food web food chain quadrant community population terrestrial aquatic habitat environment የሚሉ ተርሞች አሉን እዚህ ጋር ደግሞ ሰራውንዲንግ ወይም ባጭሩ ዴፊኒሽኑ ማለት ነው በዚህ በኩል አለ ስለዚህ ለማዛመድ እዚህ ላይ ያለውን እያየን ከዚህ መምረጥ ይቀለናል ማለት ነው so a surrounding of an organism environment እንለዋለን natural home for living organism habitat water dweller aquatic land dweller terrestrial a group of organisms of the same species in a given area okay ይሄ ደግሞ ምን ይሆናል population a group of different species in a given area community sampling technique quadrant simple food relationship food chain complex food relationship food web a tool to collect insects from for studying and preservation purpose pitfall trap የሚል ይሆናል ማለት ነው then የመጨረሻ fill the blank space የሚለውን እንሰራና ሾርት አንሰሩን እናንተ ሰርታላችሁ ማለት ነው a food chain begins with producer ወይም አውቶትሮፍስ ወይም ፕላንቶች ማለት ነው ባጭሩ producer በሚለው ይጀምራል ማለት ነው food chain ቀጣይ ጥያቄ dead animals can be preserved using a chemical such as alcohol and formalin ሁለቱን ኬሚካሎች ተጠቅመን preserve ማድረግ እንችላለን መጨረሻ ጥያቄ ደግሞ as one goes from the lower trophic level to the upper the initial energy is አሁን እዚህ ላይ ምንድነው ያለው መሰላችሁ ኢነርጂ ሌቭልን ለማወዳደር የመጣ ጥያቄ ነው ከላወር ትሮፒክ ሌቭል ተነስተን ወደ አፐር ስንሄድ ኢኒሻል ኢነርጂው ምንድነው ኢኒሻል ኢነርጂው ሃየር ኢን አማውንት ነው ያ ማለት እታች ላይ ፒራሚዱን ብንወስደው እታች ላይ ያለው ነገር ሃየር የሆነ ኢነርጂ አለ ወደ ላይ ስንሄድ ግን እየቀነሰ ነው የሚሄድ ስለዚህ ኢኒሻል ኢነርጂ ሃየር ኢን አማውንት ማለት ነው ሰው እንደዚህ አድርገን መገንዘብ መቻል አለብን ማለት ነው ዩኒት አጠቃላይ ይሄን ይመስላል እስካሁን ድረስ አብራችሁ ስለነበራችሁ እጅግ አድርጌ አመሰግናለሁ ለቻናሉ አዲስ ከሆናችሁ ላይክ ሰብስክራይብ በማድረግ ሁሌ የሚለቀቁ ቪዲዮዎችን ማግኘት ይችላሉ ሐሳብ አስተያየት ካላችሁ ደግሞ ኮሜንት ሴክሽን ላይ ብታስቀምጡልኝ ይደርሰኛል በሌላ ክፍል እስከምንገናኝ ድረስ መልካም ሁሉ ተመኘው ሰላም